Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Lendi 28 Zen. Dan bilten tanto. Chairman Komite Lorganizasyon Lafet Nasyonal i dir ki tou in pare pour komemorasyon 45yenm laniverser lendepandans Sesel demen, le 29 Zen. Mize Listwar Nasyonal pe komemor lafet lendepandans atraver en prezantasyon virtyel lo sa peryod avan ki Sesel ti ganny son lendepandans. Alokazyon 45yenm laniverser lendepandans demen, Seksyon Resers e Proteksyon Leritaz Nasyonal in lans en liv entitile Victoria: The Historical Journey Through Photographs. Servis Prizon in lans son plan formasyon pour son bann zofisye. Bilten an detay, tou in pare pour komemorasyon 45yenm laniverser lendepandans Sesel demen, le 29 Zen. Se Mer lavil Victoria, David Andre, ki osi Chairman Komite Organizater, ki'n dir sa State House, kot bann dernyen preparasyon ti pe deroule ozordi. Nou a rapel ki aktivite prensipal pour en parad militer lo en pti lanpler ki pou fer dan zarden State House tar demen apremidi. Organizater i dir ki sa aktivite pe fer dapre bann gidans lasante piblik, la ki pei i dan en letan pandemi. Tou keksoz in pare pour demen. Ou konnen sa seremoni demen i en komemorasyon nou lafet lendepandans, akoz nou pa pe kapab fer en vre lafet parey normalman nou ti pou anvi fer, akoz nou tou nou konnen sitiasyon ki nou ladan. Donk nou'n sey fer en fason pour kanmenm annan en keksoz, akoz sa lazournen i en lazournen kanmenm ki enportan dan nou listwar. Donk nou'n sey vwar ki keksoz ki nou kapab fer ki pa pou, si ou le, pa pou kont bann konsiny ki Minister Lasante in mete, e osi anmenmtan ki dimoun dan lakour i a kapab swiv en seremoni kanmenm ki meaningful. Donk i pou en pti seremoni, mon pa pou kapab apel sa en parad militer, akoz en parad militer i annan kantite platoon and all. La i annan zis kat platoon, 15 dimoun dan sak platoon militer. Zis konman en keksoz senbolik. E akoz nou pa le en kantite dimoun vin ansanm isi. So, mon krwar sa ki enportan la, se ki nou fer sa zefor pour nou fer en keksoz ki pou pase an direk lo televizyon e anmenmtan santi nou fyer konman en Seselwa e osi anmenn en keksoz spesyal pour lazournen lendepandans. Mon ti a kontan, enn bann zes ki dimoun i fer, nou display nou paviyon lo nou lakaz, lo nou building, lo nou landrwa, pour montre sa sans apartenans, e sa sans patriyotism. E de, mon demann tou dimoun pour reste dan lakour e regard zot televizyon pour zot kapab swiv sa seremoni. Lo nou komite, deza nou annan en dimoun ki sorti kot Minister Lasante, ki'n la avek nou, ki'n donn nou tou bann guidelines e tou bann keksoz ki nou'n propoze, in ganny, si ou le, benediksyon, si mon kapab dir, Minister Lasante. E dan nou bann repetisyon ki nou'n fer avan, ti annan ankor de dimoun sorti kot Minister Lasante ki'n vini pour vwar pour zot menm ki mannyer keksoz pou deroule, kote bann dimoun pou plase, ki annan, e mannyer ki si annan okenn keksoz, zot ava advise nou pour fer sir ki tou sa bann keksoz i pas byen. E zot satisfe ziska mentnan, e mwan osi mon satisfe, e o nivo bann dimoun ki pou vini, pou annan zis bann minis, avek enn de bann digniter parey Sef Ziz, Attorney General, Compol, CDF, napa okenn lezot piblik, lezot gran envite ki pou vini ankor. Tre limite. E zis pour fer ou rapel ki sa seremoni pou pas an direk apartir 5 er apremidi lo SBC 1, Radio Sesel e YouTube. E pour komemor lafet lendepandans, Mize Listwar Nasyonal in organiz en prezantasyon virtyel lo sa 165 an ki Sesel in anba gouvernans Angle, en peryod dan listwar pei ki bokou pa konnen lo la. Sa prezantasyon i form parti progranm edikasyonnel ki mize pe fer pour 30 an la, pour sa dernyen 30 an, pour sansibiliz piblik, espesyalman bann zenn, lo listwar pei. Le 29 Zen 1976, letan paviyon Angle ti desann pour sed laplas pour premye paviyon nasyonal Sesel, i en letap enportan dan listwar pei ki tou dimoun i ase familye avek. Depi sa, Sesel ti ganny son lendepandans e son prop lidantite. Me bann levennman avan ki Sesel ti sorti anba gouvernans Britanik, sa peryod ant 1811 ziska 1976, se sa ki Mize Listwar Nasyonal i oule edik piblik lo la. Istoryen Tony Mathiot, ki pe fer sa prezantasyon 40 minit, in dir ki in bezwen senplifye bann lenformasyon e met plis bann levennman relevan, parey letan Sesel ti detase avek Moris. Le 31 out 1903, Ler nou detase, nou vin en koloni, dan nou prop byen, en koloni Britanik, akoz avan sa nou ti endepandans Moris. Tou lord, tou enstriksyon sorti kot Gouverner Zeneral Moris. Me apartir 1903, donk nou vin en koloni, me pa endepandan natirelman. Nou ganny nou premye gouverner, son premye konsey lezislatif, avek son konsey egzekitif. Me se dan le 1er Oktob 1975 ki nou vin en self-governing colony. Savedir avan nou vin lendepandans, nou deza konmans ganny en serten lendepandans. Sa se an 75. Le 1er Oktob, ler Sesel i vin en self-governing colony, e Msye Mancham i vin Prime Minister. Me sa natirelman ti en letap pour nou vin lendepandans son lannen answit. Sa prezantasyon i form par progranm edikasyonnel ki Mize Listwar Nasyonal pe fer pour 30 an la. Sa i en progranm spesyalize pour bann zanfan ant laz 7 a 18 an. Responsab mize, Bella Rose, i dir ki sa en prezantasyon ki'n konmanse depi semenn pase, i pou komemor lafet lendepandans. Lannen pase nou ti annan sa deba ki ti ganny fer lo premye larive Lazare Apicot an 1742. E se apartir sa ki nou'n konmans sa bann kozri istorik. E nou'n vwar ki nou'n ganny bokou bann manm piblik, letan nou ti lans sa progranm, sirtou bann zanfan lekol ki'n vini, ek zot bann mis ki fer listwar dan zot lekol. E apre bann lezot manm piblik osi, bann osi ki enterese dan zot listwar, zot ti vini pour vin ekout sa deba, sa talk. Be prezan, vi ki nou vwar kantite dimoun, alor nou dir, be why not, annou fer ankor. Konmsi nou kontinyen fer li. E nou rod pa, mon pe dir ou, bann diferan levennman, bann diferan topik enteresan ki nou krwar ki dimoun kapab ganny klarifye lo bann serten keksoz ki zot a demann nou. Madanm Rose i dir ki mize i fer sir ki i sezi otan loportinite pour sansibiliz piblik lo listwar Sesel, en size ki Msye Mathiot i dir pa bokou dimoun ki atas lenportans avek. Si mon dir ou annan 10 poursan dimoun ki enterese avek zot listwar, mon pa pe koz lalang. Seselwa pa enterese akoz en batiman anvil i apel Liberty House. Seselwa pa enterese akoz nou annan en semen ki apel Albert Street. Zot i konnen, me i pa enterese pour li konnen. I malere. Me mon mazinen mwan, letan ki mon la kot National Museum of History, i mon responsabilite pour mwan entit zot, motive zot, ankouraz zot pour zot vin aprann. Akoz listwar pei i free. I free e i gou. Ou dekouver ou menm ladan. Right? Ou a dekouver petet ou granpapa ki ti okip lorloz, pa i gou. Dimoun i bezwen konn zot listwar. Menm si zot pe aprann lekol, me kekfwa i annan keksoz ki zot manke. Alor se mize li, i sa loportinite pour zot kapab vini, vin vwar bann keksoz ki nou annan, nou bann display, nou bann koleksyon, e zot kapab rakont sa, parey konman dan bann lekol enternasyonal, bann lekol prive, i annan bann dimoun ki vini, bann zanfan ki vini sorti lezot pei, zot kapab rakonte san fer sa lesanz. Ben lezot marmay. Lezot marmay rakont pour zot, nou osi nou rakont pour nou. Akoz nou osi nou annan en bon listwar, wi, en listwar enteresan. Madanm Rose i dir ki avek bann restriksyon akoz COVID-19, sa lannen, zis en pti group dimoun ki kapab vin kot mize pour swiv sa prezantasyon. Annefe, lasal kot prezantasyon pe fer pe kapab pran zis 10 dimoun alafwa. I dir ki prezantasyon sa lannen i osi enn ki virtyel, alor dimoun i kapab swiv atraver paz Facebook e website sa mize. Sa depi 9h30 bomaten ziska 4h apremidi. Byensir, dimoun ki vin kot mize pou bezwen swiv protokol an plas, met lenformasyon dan liv, sanitize lanmen e gard distans. Dernyen zour pour sa prezantasyon i le 30 sa mwan. E alokazyon lafet lendepandans, sa mize i osi annan serten souvenir an vant, sa i enkli sapo, mask, tas e triko ki sakenn travayer sa mize pe mete pandan sa bann zour. I annan en nouvo liv lo marse ki retras listwar bann diferan landrwa dan sa sis distrik ki tonm dan lavil Victoria. Sa liv, Victoria, The Historical Journey Through Photographs, in prodwi par Seksyon Resers e Proteksyon Leritaz Nasyonal. Sa liv ki retras listwar Victoria, prensipalman atraver bann portre, pou an vant kot Mize Nasyonal, pou osi annan lo Praslin, La Digue, e i kout 650 roupi. Thérèse Jérémie, zofisye dan seksyon resers e proteksyon leritaz nasyonal kot Departman Kiltir, kordinater prensipal sa proze, i dir ki annan zis 1000 kopi sa liv e larzan ki pou ranmase atraver lavant pou kouver kou prodiksyon sa liv. Sa liv ti'n sipoze lanse depi lannen pase pou mark 250 an depi ki Sesel ti ganny son premye zabitan ki ti lo Zil Sent Ann, me sa pa'n posib akoz pandemi COVID-19 e la in pare zis a tan pour lokazyon 45yenm laniverser lendepandans demen. Akoz mannyer keksoz i ete, nou mank resours imen. E de la, depi 2010, ler nou ti konmanse, nou'n fer li dousman, dousman. A sa moman, se ti Madanm Raymond Onésime ki ti nou direkter, e Msye Rosalie, Marcel Rosalie, li i ti nou direkter kot nou anler. E ler mon ti ganny sa responsabilite pour fer sa liv en coffee table, ti dir regarde dan Victoria, annou fer listwar marke. Premye keksoz ki ti vin dan lespri, mon ti mazinen, mon dir, be, nou bezwen fer en keksoz ki byen. E atrap tou sa bann keksoz ki in pase, ladan nou war en pti pe bann semen, bann larsitektir, nou war en pti pe lavi sosyal a sa lepok. Zeneralman, sa, ziska la, ki mannyer keksoz in ete, tou sa bann sanzman. Alors, nou'n deside fer li, ki nou ti pou materyaliz li lannen pase. E vi in annan sa pandemik COVID-19, in met nou bokou retar, e in fini materyaliz sa lannen milye Mars. Sa liv li menm, parey ou pou war, nou'n fer li en pti pe, ilistre li en pti pe pli diferan ki lezot liv. Nou'n montre bann evolisyon ki'n arive pandan sa peryod letan ziska la, e nou'n fer li pour mark 250 an, laniverser letablisman lo Sent Ann, 1770 ziska lannen pase. E sa prensipalman akoz Sent Ann li osi i form par dan Victoria, pour sansibiliz dimoun en pti pe pour dir nou lavil i pa zis la otour nou. Victoria i gran. I annan sis distrik antou ki kouver dan Victoria. Ansyen Prezidan James Michel in donn son mesaz a lokazyon 45yenm laniverser lendepandans pei, dir ki lendepandans parey i ti ete 1976, i en loportinite pour nou vin ansanm konman en nasyon pour protez nou pep e son lakonplisman. Dan son mesaz, Msye Michel in dir annou rann omaz bann per fondater nou nasyon. I osi dir annou mazin bann zonm e fanm Seselwa ki pa'n selman lite pour nou lendepandans politik e ekonomik, me ki'n osi kontribye pour mentenir li. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in osi anvoy en mesaz la ki Sesel pe selebre son 45yenm laniverser lendepandans e nesans nasyon Seselwa. Dan son mesaz, dirizan parti, José Mancienne, in dir ki malgre nou parmi enn bann pli pti pei dan lemonn, nou kapab fyer ki nou en leta modern e ki nou'n mentenir nou plas dan groupman lezot pei avek dignite. Dirizan sa parti i dir ki in ler pour nou donn nou langazman pour travay ansanm, pour kontinyen batir nou nasyon, pour kapab ofer sekirite tou son zanfan. Dan son mesaz a lokazyon 45yenm laniverser lendepandans, dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in dir ki sa dat, le 29 Zen, i enn tre enportan e inoubliyab dan listwar nou pei. I sa moman kot nou dwatet zet en regar lo lepase e fer en refleksyon serye lo nou rezilyans konman en nasyon. Parti United Seychelles i dir les sa lazournen ini nou pour sirmont tou bann difikilte pour nou pa perdi nou prosperite. I osi annan en mesaz sorti kot dirizan e siporter parti One Seychelles ki swet tou Seselwa en zwaye 45yenm laniverser lendepandans. Sekreter Zeneral, ki osi prezidan par enterim sa parti, Peter Sinon, in dir ki dan en letan pandemi, nou rezilyans, nou abilite endividyel e kolektiv pour nou konbat sa pandemi i reste i reste nou defi prensipal, i dir ki 45 an konman nasyon Seselwa, nou ase matir pour ansanm, konman en sel nasyon, kontinyen swiv tou bann konsiny Minister Lasante e pran nou responsabilite pour pa pran bann risk ki pa neseser, pour kontinyen limit transmisyon COVID-19 parmi nou e prezerv lavi nou frer e ser e nou servis lasante. Minister Lasante in raport senk nouvo ka lanmor lye avek COVID-19 depi zot dernyen mizazour Zedi pase, trwa ka in lo Praslin e de lo Mahé. Sa bann dimoun ti aze ant 56 a 85 an e ti annan lezot kondisyon medikal. Ziska ozordi, in annan 15,579 ka COVID ki'n rekorde isi. 14,365 in geri. Lakantite ka aktif ki annan an se moman i 1,146. 191 sa bann ka i lo Praslin e La Digue. Minister Transpor in anons nouvo lapwentman kot Air Seychelles, Sandy Benoiton pour sef egzekitif par enterim e Tyron Gendron pour sef kontroler finansyel par enterim. Zot lapwentman i pran lefe apartir le 1 Zilyet. Aktyelman, Msye Benoiton i sef zofisye loperasyon kot Air Seychelles e Msye Gendron i kontroler finansyel. Parey ti'n deza anonse, Etihad ti'n vann son 40% par dan Air Seychelles avek gouvernman Sesel, ki fer gouvernman i aprezan sel propriyeter sa laliny aeryen nasyonal. Kontra ladministrasyon Etihad in osi terminen e Msye Remco Altius pou reste konman sef egzekitif ziska le 30 Zen e Michael Berlouis konman sef kontroler finansyel, li osi ziska le 30 Zen. Minister Transpor i dir ki zot pou asiste avek sa tranzisyon. Lakour Siprem in rimann pour ankor 14 zour sa zournalis e en lot zonm ki pa anploye, ki en serten kantite drog ti ganny dekouver kot zot Vilaz Pascal. Sa, an atandan ki ziz i donn son desizyon si pou larg zot lo kosyon. Trwa sarz in ganny mete kont zot toulede e en katriyenm sarz kont sa zournalis selman. I ti le 11 sa mwan ki zofisye sorti dan unit drog, dan unit, eskize, dan dog unit e biro anti-narkotik ti dekouver kot zot lakour 440 granm rezin kanabis, en balans nimerik e 16,599 roupi. Servis prizon in lans son plan formasyon pour son bann zofisye. Sirentandan prizon Raymond St Ange i dir ki sa plan ki ekspekte ale ziska milye lannen prosenn in ganny en pe retar akoz pandemi COVID-19. Sa plan formasyon ti parmi bann size rankont ki lekip zesyon prizon i fer pour diskit bann plan e progranm travay e kouver formasyon dan domenn tel ki sekirite, teknik lafouy, premye swen e mentenir e servi zarm. Pe al lo 3 an, pe al lo 4 an la, nou war ki nou bezwen fer sir ki nou staff an zeneral i annan sa general weapon safety training akoz nou servi pistol avek AK-47. E menm mon ti ekrir, mon pou reangaz, mon ti koz avek, ler ti acting compol, Msye Barbe, e felisitasyon lo son apwentman osi. Nou ti koz an zeneral bann landrwa kot lapolis i kapab ed nou, PSSW. E en landrwa se weapons training, weapons safety, weapons use, practical and theory, ki nou ti'n deza konmans theory aspect lannen pase, mon krwar, dan 2020, si mon pa tronpe. But I need to make sure ki all our staff are to that level of training on weapons use, when to use it, how to use it, and ki nou annan en backup as well, en redundancy an ka, akoz la pour lenstan, se serten staff ki arme, so nou bezwen ganny diskisyon. E mon pou profite as well pour diskit ankor avek minis, ki nou'n fini konmans sa diskisyon, e avek Komisyoner Lapolis, pour revwar ki kalite zarm ki nou pou servi, se ki mon anvi revwar e retir AK-47, e anvoy sa, retourn sa kot larme, ou kot lapolis, avek en mersi bokou, be pour rod e update nou prop kalite zarm ki nou bezwen pour prizon. Swa lethal force oubyen non-lethal force. E ki moman ki zot servi zarm? Well, byensir, la pour lenstan, zarm i ganny servi konman en deterrence, e an ka i annan en sove. So, nou prosedir, se ou donn de trwa warning shot, and then, avek warning, ou fer sa ki neseser. Nou pa anvi sa arive, byensir, akoz nou krwar ki kondannen i devret la pour servi zot santans, e esper zot letan pour zot sorti, swa lo license oubyen pardon. Pozitivite, parey toultan mon dir, pozitivite i anmenn pozitivite. E sa pour servi en zarm koumsa, authorizing deadly force is a last, last resort, ki nou pa anvi war arive. An se moman, dan sa de semenn, i annan en zofisye Biro Nasyon Ini ki lit kont drog e krim, UNODC, ki pe ede dan domenn ladministrasyon e resours imen e lezot domenn. Me Msye St Ange i dir ki servis prizon pou osi rod led dan larezyon. Dan rezyon osi, byento nou pou konmans diskisyon avek servis prizon Moris. Deza nou an dyalog avek, akoz nou annan lagreman avek Latanzani osi. E mon pou profite pour kontinyen diskisyon avek servis prizon Izrael, ki en pe pli lwen. Me zot annan bann specific training ki nou war ki zot vreman bon lo la, lo serten skill sets ki nou pe rode pour nou bann zofisye. E nou vwar pour dir prizon ti annan en bon pe travayer etranze, an term sekirite nou pe dir, ki ti rantre dan pei. E petet lo sa nivo, ki zistans nou ete avek lakantite travayer etranze ki nou annan? Nou pou bezwen gard en serten kantite zofisye etranze. Akoz la, the challenge is pour, an zeneral dan pei, ou war ki i annan demann lafors lokal, nasyonal pour vin travay. So demann in monte. Be mon krwar ki, pa mon krwar, mon konpran ki byensir avek sa sitiasyon pandemik la, bokou biznes i pa ankor pare pour angaz zot pour anmenn dimoun dan zot biznes akoz sitiasyon i ete. So, be pour nou, konman en servis prizon, e pour rezon sekirite, nou pou bezwen gard serten kantite. Be la, mon krwar nou 50-50 la, lo 50% staff lokal e 50% staff etranze. E byensir, mon annan 100% staff lokal ki senior managers. E be selman nou remersye, nou apresye ki sa travay ki bann staff etranze pe fer. Touzour anliny avek bann sesyon formasyon, servis prizon pe osi fer sir ki nivo servis swen e lasante kot prizon i zwenn sa standar ki merite. Resaman, Prezidan, byensir, ti angaz pei lo sitiasyon HIV AIDS, pa zis Sesel, but dan larezyon. So, nou pran sa konman en legzanp pour dir ki nou bezwen en pe pli serye. E be selman responsabilite avek lasante en dimoun i reste avek sa dimoun. So, nou annan sa servis, kote nou kapab improve, kote nou bezwen improve, nou pou improve. I dan nou plan stratezik e dan nou nouvo enfrastriktir, bann plan enfrastriktir ki nou annan. Nou annan, par egzanp, pour the infirmary and forensics unit, kot si annan en kondannen ki pe antre avek bipolar, lot sitiasyon, kot i war li pe fatige dan lespri. Kot nou annan en landrwa pour, apard ki wellness or whatever, kot i kapab vini, si i ganny kondannen, pour separate li, separ li avek lezot kondannen, pour tret li, pour ed li. E byento, avek Lafors Aeryen Sesel, plizyer zofisye pou ganny plis formasyon ki mannyer pou servi drone. Lapolis pe demann Daniel Rose pour kontakte son paran irzan. Daniel i en zabitan Majoie e i annan 45 an. Lapolis i dir ki paran Daniel pa'n vwar li depi ver milye semenn pase. Lapolis pe osi demann nenport dimoun ki'n vwar Daniel oubyen ki konnen kote i kapab ete pour kontakte kordgard pli pros toudswit. Bonswar.